teate , ma olen viimased 2 kuud siin Floridas olnud ja siin on ilm mõnus , 30 kraadi , kõik on hästi , kõik on mõnus . aga te teate , mis teeb mu päeva kõige eredamaks ? See on TikTok . ja ma ei räägi üldisest TikTokist , ma räägin Eesti TikTokist . ja viimasel ajal mul on hästi palju For You page'ile siis , et on nii-öelda Eesti TikTokereid . ilmselgelt mul on kujunenud enda lemmikud Eesti TikTokereid . enne kui me selle videoga edasi läheme , siis ma annan sulle 10 sekundit aega , et minna alla kommentaariumisse , kirjutada , kes on sinu arvates Eesti parim TikToker . ja ma ütlen teile seda , kui sa kirjutasid , et Eesti parim TikToker on Roosa Banaanike , siis sa eksid . kui sa kirjutasid , et Eesti parim TikToker on Tauri Narko Reitkop , sa ka eksid . kui sa aga kirjutasid , Eesti parim TikToker on Free Artur , siis sa võid putsi käia . aga teate , mis ma arvan , meil on tegelikult the CEO of Eesti TikTok olemas . ja selleks on ei keegi muu kui Kenno Official . see vend on paar korda minu For You page'ile ilmunud ja siis mõtlesingi , et miks ma pean üksi vaadates kannatama . ma võtan teid lihtsalt kaasa ja kannatame koos . mis meil ikka muud paremat karantiini ajal teha on , onju . Te kindlasti küsite , kes on Kenno Official . no Kenno on selline tore tüüp , täitsa näeb päris hea välja , onju . tegelikult ma lasen Kennol tal endal tutvustada iseennast . Y'all wasn't tuned in back then . My swag they keep jacking . I ain't doing no verse , quit asking . What's poppin ? mis teema selle keelega on või ? nagu , kui te ütlete , lähed nüüd esimest korda naisega lateedile . kuule , aga räägi natuke endast . olen Kenno , olen 22 , mängin võrku ja meeldib kadrilida ja . ma lihtsalt . Sorry , ma vist ei hoiatanud , et siin peab natuke varuma seda jõudu ka , et seda vaadata . aga pange see keel tagasi suhu lihtsalt , seda absoluutselt ei kannata . aga te näete , nagu Kenno on siuke normaalne vend , tavaline tüüp , noh , mängib võrku ja käib saalis ja 22 ja vaatab edasi , sel vennal on tõeliselt palju kulda . When you see beautiful girl on the street and she looks at you , siis sa lähed lihtsalt full creeper mode'is , lähed lihtsalt peale talle kõige . ma olen suht kindel , et kui ta teeks seda päriselus , siis tüdrukud oleksid nagu tüüd . natuke creepy veid , nagu palun . Läheme edasi . So take me baby . God damn , okei okay. . ma ei ole kindel , ma suudan seda lõpuni teha . kuidas Raja Triin kommenteerib , please don't . ma arvan , sa räägid kõigi käest , aga God damn , jälle see keel , oh my god . kas ei ole üldse nagu tüdrukud teevad seda fucking TikTok'i või ? nagu something's wrong here . That's true though , nagu sa ei , tule ära jama naisega , no aga sa ütled mu naisele mingit sitta , siis ole valmis , tere no . tal ei ole isegi kuradi naist või mis asja no . ma ei saa aru , miks sul pole kedagi , mingi low-key husband materjali , what ? Come on . Kenno , obviously nagu , ta on husband materjal , 22 , mängib võrku , käib saalis . meeldib kaisutada nagu . aga mulle meeldib , kas see reaktsioon on täpselt sama , nagu kui ma ütlen , oma sõbra väiksele vennale , et suck Fortnite'is noh . What's that supposed to be about, baby? Girl, free up your eyes, stop acting crazy. Reminiscing all the good times daily. Try and pull the gummy acting shady. What's that supposed to be about, baby? Girl, free up your eyes. Okay, lähme edasi.
nagu isegi kui ta kuulab mussi, ta suudab selle suudab selle fuckboy mingi naeratuse teha. Nagu tuleb trompe, sa oled mingi kuidas see võimalik on? Ma arvan, see kommentaar võtab hästi kokku. No. Ma tõen tegelikult palju paremat lugu, mis oleks selle originaal loo asemel siia sobinud. Lõud pihku tubak korda, mustus putsi prügi prügi kasti kinu sästi. Lõud pihku tubak ette, kuidas need kutid peaksid reageerima, kui siis trükk tuleb nende juurde, siis mingi kuule vaata, see on mu eks saad, sa saad tea, kes nüüd karta või sa ei tea, kes nüüd nutta või sa ei tea, kes nüüd naerda või sa ei tea, ma arvan kõige lihtsam see, et kui sa jätad selle trükk rahule sa lähed lihtsalt oma elu edasi see on, ma arvan, kõige lihtsam lahendus vähe sellest, et teeb sellised lihtsalt mingi sketche ja natuke tutvustab ennast ja ma vastan väga hea tantsija ka no. Fuck's sake, dude. Isegi enne tantsu. Ta jõuab enge. Näe, miks noored on nii armsad? Peaks rohkem vanemed ikka vaatama. Peaks tõesti vist. Ma arvan, et Ken on selline good guy ka, et tal on meile valikud. Tal on üks tants, on ju. Aga tal on kaks erinevat versiooni sellega, üks on särgiga ja teine on siis ilma särgita. Nii et ma ei tea, saad ise valida, vaata kumb sulle meeldib, kumb sa like viskad, kumb sa share'id. Te otsustage, mis teile rohkem meeldib. Ja muidugi tal on legendaarne video, mis ta on kahjuks enda kontalt ära kustutanud, aga The Power of TikTok, keegi oli teinud duetti sellega ja see on õnneks alles, nii et peab olema vaatama seda. Ma vihkan seda laulu. Reaalselt see on nagu kõige hullem tantsutrend, mis TikTokis nagu võib olla. See on nagu kõige cringe'im, nii et palun, ärge tehke, kui te teete, siis pange särk selga, olge head, eks ole? Dude, breathe! Nagu hinga natuke, vaata, siis ta hoiab kõhtu sees, lihtsalt jumala eest, et natuke oleks nagu six-packi näha, aga ma kõhjuks ei näe. Siis välja. Lihtsalt juhul, kui sa oled ära unustanud. Kuulge, me ei saa teeme üle ainult nalja teha ka. Tal on ikkagi mõned head TikTokid ka. Vaatame neid. I think you know where it's about to go. Ei, see on avas selles otsas, et kui tüdruk tuleb pesust välja, siis küsib, et kuule, et viitsid teemale massaasi. Siis see nüüd sa... Tavai, ma võtan kreemi, panen peale, hakkan masseerima, mis seal ikka on. Coming at me, I wonder who does it. They can't see the vision, boy, they must be out of focus. That's a real hot album, homie, I wonder who wrote it. Oh shit. See oli päris hea, Selles suhtes vana tead fuckboy ajad, kui lihtsalt mingi panen nii kredi. Kredi 10 erineva tšikiga ja siis lõpuks on see, et sa ei tea mingi kredi. Kellel sa midagi kirjutasid, siis on ka. Aus, iga kord nii selles saad. Oh my... Kino boys, Kino Fischel on savage ka veel. Vaadake, Kelly Norm kommenteerib I'm that girl või... Mis Kino paneb? Oled või? I mean...
God damn, Kenno. Sa ei pidanud kellile niimoodi ära panema, come on. Oh, shit almost broke. All right. Splash. Okay, okay. Now that you know how my eyes be, I'm rocking see. Okay, see oli päris impressive actually. See oli väga impressive, I mean, Kenno. Aga ma arvan siin kohal võib akt vaikselt lõpetama. Ja lõpetuseks, ma arvan, võib siukse ilusa noodiga lõpetada ka, enne. Ja mis läheb kõikidele tüdrukutele. I don't wanna fall asleep, I don't wanna pass away. Tüdrukud, jätke meelde. I don't wanna fall asleep, I don't wanna pass away. Aga nagu öeldakse, siis that's enough TikTok for today. Ma loodan, et te püsite kodus, ma loodan, et te olete terved. Ma loodan, et see kogu karantini jama ja kogu see korona jama saab varsti läbi. Ma loodan, et mina saan koju. Aga just midagi, kui sulle see video meeldis, pane like, pane subscribe. Kindlasti follow Kenno TikTokis. Nii et jah, olge tublid ja näeme teiega juba järgmine kord. I don't wanna tell you too much. I don't wanna tell you too much. I don't wanna tell you too much. I don't wanna tell you.